ការស្ដាប់ទៅហើយមិនកើតរឿងមួម៉ៅក្តៅក្រហាយទេគឺថាសប្បាយចិត្តរីករាយនឹងបានជួបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបើយើងកសាងពុទ្ធរូបជារូបតំណាងពុទ្ធហើយនឹងយើងចាត់ទុកថាយើងបានបុណ្យកុសលច្រើនហើយទុកឲ្យមនុស្សម្នានឹងបានមកថ្វាយគុំប៉ុន្តែពុទ្ធរូបមិនចេះទេសនាយើងស្ដាប់ទេប៉ុន្តែការសិក្សាក្នុងគម្ពីរបត្រៃវិដកហ្នឹងហាក់ដូចជាបានជួបពុទ្ធផ្ទាល់អញ្ចឹងហើយសម័យព្រះហ្នឹងពុទ្ធមានរឿងរ៉ាវជួបអ្នកនេះអ្នកនោះអ្នកនេះពិបាកចិត្តរឿងនេះអ្នកនោះពិបាកចិត្តរឿងនោះមានព្រាមម្នាក់នោះកូនស្លាប់ហើយមុខសពបសពូនយំដើរទៅតែប្រៃខ្មោចស្រែកហៅតែកូនរហូតអញ្ចឹងតាហើយមកជួបព្រះព្រះអង្គសួរថ្មិចព្រាមឯងមិនគួរស្ងួតស្ងាត់ល្អម៉េះបានគាត់ថាំងមិនឲ្យស្ងួតស្ងាត់ម៉េចបើកូនស្លាប់ទាំងមូលហើយបានព្រះអង្គសម្ដែងថាហ្នឹងហើយអាសេចក្តីស្រឡាញ់ហ្នឹងវានាំឲ្យកើតទុក្ខហើយព្រាមហ្នឹងគាត់ស្ដាប់អត់យល់គាត់ថាទេដូចមិនត្រូវទេអាសេចក្តីស្រឡាញ់វាធ្វើឲ្យយើងសប្បាយតាពេលខ្ញុំមានកូនខ្ញុំនៅរស់ខ្ញុំសប្បាយបន្ទាប់ពេលខ្ញុំស្លាប់ទៅកូនខ្ញុំស្លាប់ទៅខ្ញុំកើតទុក្ខចឹងអាសេចក្តីទុក្ខហ្នឹងកើតពីរឿងកូនព្រាត់អាវាមិនមែនកើតពីសេចក្តីស្រឡាញ់ទេអត់ជឿព្រះអត់ជឿថាសេចក្តីស្រឡាញ់ហ្នឹងវានាំឲ្យកើតទុក្ខឯអត់ទេអត់ជឿដើរចេញមកធ្វើមុខកញ្ញើដើរចេញអត់ជឿព្រះចឹងបានរឿងហ្នឹងឮល្បីទៅដល់ស្ដេចប្របាទបសេនទីកោសលសួរប្រពន្ធសួរថាមែនណាប្រពន្ធសំដែងចឹងមែនណាឬក៏យ៉ាងម៉េចថាសេចក្តីទុក្ខហ្នឹងវាកើតពីសេចក្តីស្រឡាញ់ចឹងមែនណាបានបញ្ជូនបរោះម្នាក់មកសួរព្រះទៅបានព្រះប្រាប់ទៅព្រាមមានធ្លាប់ដឹងនៅក្នុងទីក្រុងហ្នឹងមានគាត់ម្នាក់នោះវិញវត្តស្មារតីដោយសារតែប្រពន្ធស្លាប់ដោយសារតែកូនស្លាប់ដោយសារតែម៉ែឪស្លាប់ដោយសារតែបែកបាក់ភរិយាដោយសារតែមិនបានស្ត្រីជាទីស្រឡាញ់ទៅគាត់ថាមានមែននៅក្នុងទីក្រុងហ្នឹងមានមនុស្សដែលកើតទុក្ខដោយសារអាប្រត់ប្រាស់ដោយសារសេចក្តីស្រឡាញ់ហ្នឹងអញ្ចឹងបានបបាត់បសេនទុគតិកោសលហ្នឹងជឿពេលខ្ញុំកណាត់ថាភាពត្រឡប់មកវិញថាអញ្ចេះថាការសិក្សាពធហ្នឹងជាផែនទីសម្រាប់ឲ្យយើងរកផ្លូវមួយរកសេចក្តីសុខក្នុងជីវិតហ្នឹងពីព្រោះជីវិតហ្នឹងវាមានទុក្ខច្រើនណាស់វាមានរឿងរ៉ាវសំណុកស្មាញច្រើនណាស់មិនចេះអស់មិនចេះហើយដរាបណានៅមានខ្យល់ដកដង្ហើមនៅមានរឿងត្រូវដោះស្រាយរហូតអញ្ចឹងទៅព្រោះគាត់ថាបើអ្នកខ្លះមានសតិបញ្ញាស្មារតីរឹងមាំគេអាចដោះស្រាយបញ្ហាហ្នឹងបានធូរប៉ុន្តែបើថឹងអ្នកខ្លះខ្សោយសតិបញ្ញាស្មារតីឯងខ្យល់រលកជីវិតហ្នឹងវាបាក់បោកឲ្យយើងកើតទុកច្រើនណាស់វាមានពេលខ្លះបានសក់ពេលខ្លះបានទុកវាមានពេលខ្លះជូបពេលខ្លះព្រាត់ពេលខ្លះរស់ស៊ីចំណេញពេលខ្លះរស់ស៊ីខាតពេលខ្លះគេសរសើរពេលខ្លះគេនិន្ទាអារលកជីវិតហ្នឹងវាខ្លាំងណាស់ដល់ពេលយើងអត់បានមានកណូតកប៉ាល់អីខ្លាំងអារលកហ្នឹងវាបោកយើងលិចហ្មងយ៉ាងណាក្នុងជីវិតហ្នឹងអញ្ចឹងហើយអ្នកខ្លះដែលខ្សោយបញ្ញាស្មារតីអារលកហ្នឹងខ្លាំងពេកអាសេចក្តីទុកក្នុងជីវិតហ្នឹងខ្លាំងពេកទៅជាកើតរឿងមួម៉ៅក្តៅក្រហាយបបាក់ចិត្ត stress រហូតដល់ឈឺរីងរៃស្គមស្គាំងអ្នកខ្លះទៅសម្លាប់ខ្លួនទៅទៀតដោយសារតែអារលកជីវិតហ្នឹងវាខ្លាំងពេកហើយទូកយើងវាតូចខ្លួនយើងហ្នឹងវាអត់មានសមត្ថភាពទប់នឹងរលកហ្នឹងឯងឯពធហ្នឹងជាការសាងសមត្ថភាពដើម្បីទប់រលកជីវិតហ្នឹងរៀនស្វែងយល់ទៅជីវិតហ្នឹងវាមាន
ปคลาบานซอกไปคลาบานตกไปคลาสซาไปคลาหนึ่งตีชีเรื่องธรรมดาดอกเป็นเมียนปัญญาจังยืงอัดซือยืงอัดซือตกคลางเอาไว้อุปมาโดยท่าซะอะไรเว็บเตรียมบล้องเวียนให้ไปเจมีเรียนเวียนเจทัวร์ลมหัดนั่งเราไปครูดักลมหัดไอ้ทัวร์เวียนอัดซือแบบบ่ายไปผู้ให้ได้ไปผู้วิเจให้ลมหัดนั่งจังยังนักนองชีวิตนั่งกันจังได้เวียนตอนเลยยังเรียนเมรียนชีวิตนั่งตกไอ้หายตอนเลยเรียนเมรียนชีวิตนั่งตกไอ้หายตัวจีเปรีชีวิตนั่งด่าวิญญาณสาวยังปล้องก็ยังมันใส่กัดตกหลังไอ้ผู้ยังดังไอ้ชีวิตนั่งเป็นจังเมียนไปคลาฉันนั่งไปคลาขาดไปคลาสอกไปคลาตกจังคือดื้อธรรมดายังมันประกันหุ่งหายไปใช่ไหมดาวมันประกันหุ่งหายไปนั่งวิสราวิโอปมาโดยทายยังเมียนโนคีกับจ่ามวยจ้ะยังเมียนโนคีกับจ่ามวยแบบบาดตัวยังกูว่ามันซื้อสไตล์ก็มันซื้อสไตล์ข่อยมันอะไรซะวิกับจ่าพองไอ้ผมซื้อเมียนตื่นอะไรอีกครั้งหนึ่งผมก็ในสระมือยังตุ่มติงไอโฟนเซเว่นทำไมไอเมียนไอกระซาเมียนเลยในนครนงเชิญแซ่บเอากอบจูนไอ้แบบเลยแต่หนาบัดแล้วกาตุกเราบาดจัดนักเคยแต่แบบได้เคยแบบมันกู้ยังซะสุดท้ายสิไอตุกนั่งไปกายมาปีไอตาไปกายมาอุปีจบจุ่มเปะหนึ่งสลายนี่ไงสลายไอโฟนนั่งตุ่มติงสลายนี่จบจุ่มเปะคลังเวียงนอมกายตุกคลังเยซูสดับที่ตัวอุตหธาเบอร์เมย์เมย์ในกิมเบียนสองซาสลายคณีจังสักไอ้ดับไปสลายคณีไปสลายจังตั้งไปดับไปอุตหธาไม่บุญรอดบุญราเต๋อว่ากาตุกจังเต๋อว่าส่วนกาตุกน้องมาปีไอ้ทำมาปียึงสลายคณีนั่งเต๋อสลายคณีคลังนั่งกาตุกก็คลังได้ว่าจินเนอร์กับปุ้งสเปื่องชมกันนะทำมาเพียบเบอร์ประจำมันเขาได้เรื่องปีเนี่ยนั่งกินสลายคณีว่าหมายเออเหมือนพรมหมายเออคังใสนั่งเหมือนพรมดาวเหมือนพรมกีหมายเออคังใสนั่งประคำไอรีบกาไอคนกับมอมนั่งแบบดังเธอไม่กดพรมตามหมายเออหนึ่งเตอร์เป็นมุกเป็นหมอดปั้นสันยามวยสองสาจ่าในไอ้ท่ากาหอยนั่งคือไทยหยุบไงกาหอยนั่งคือรถมารอสองสาจ่าหนึ่งไว้เนี่ยแต่เป็นกาเนาะเป็นเมนเกียร์เอาไอ้เมาอ่ะนะกาให้จับจวบหนึ่งนุ่งเต้อัดบานเมาตามสัญญาทางโปรเนี่ยจำในหมดตึงหนึ่งอยู่เป๊ะนึกคืนแต่ไปหายเชียร์สองสาจ่าหนึ่งบอดจะได้ก็ลดตึกสำลับลวนเต้อันนั้นอ่ะสิกได้ตกนั่งเวกาหมอปีสิกได้สลายนั่งให้ทางใสเนาะลำล้างดังทาสองสาจ่าสลับก็ตะจ้องก็สำลับครูนเตอร์นะนั่งไงไอ้ดับเปิลโกนกุมลาเติมกาหอยเนี่ยวันลือถ้าปวนทำไมนั่งเติมสลับนั่งก็สำลับครูนนายเตอร์วิวจังสิกระไดตกนั่งเวชเชอร์นะน้องชีวิตนั่งดับเปิลตกนั่งเชิญโทนั่งการศึกษาโทนั่งแม้จะเรื่องขอนาเตอร์โซนเนี่ยโมตสะเนี่ยโมตสะเตอร์จะไปบ้านรุ่ยพอดไปตกของวอลมันจังไงเนี่ยคลาเตอร์ตาเรียนโทนั่งสมัยแบบแต่จ่าจ่าใหญ่ใหญ่ตาตาสมัยแบบแต่ลูกสมัยแบบแต่โซนบนขมเอาบนไปใจบูนได้แล้วแม้สมัยแบบมันดื้อมันดีสามัญจนเลยนะนั่งโยลเขาให้โยลมันเตอร์ไงไปปัวโคนั่งเชียเมรียนสมัยปรับยืงท่าตาเตอร์เพลน่าตื่นบานสกจีแพนตี้ใช่ไหมอุตโธไปยืงเนียนโยมกาปีสมัยลุยฉลองแดนตื่นไทยยังจ้ะน้องคนนี้ตื่นฉลองแดนตื่นไทยยังอ่ะสมัยได้ยุ่มรุมนั่งจอบโปรเตอร์นั่งไอ้จังคือตัวละเมียนแผ่นตีด้วยบัตรดังแต่เธอฉลองพนมดวงเรยนั่งเธอตามเพลนา
bạn tới đảo Thái chẳng hạn là bởi ở miền phản tí vì khu thân tam phlâu viêm về miền phản tí nó sầm khan cả nó vì khu thời chlong cắt phnom vì thời tới đăng tí đai đâm bay rốt tí đai rốt tí tí chọp nó ở đó cái lain để miền sọc sự vật phiệp nó yang na khnong chivit nung ko chang dai pathor nung chi phan ti chi phan ti upama tha puput pa ong samdai pi rueng tha khang teu vea ka tuk khluon ai nung a vea mu mai ka dai ka hai khluon ai a nung duoch tha pa ong prab tha nung phleung ka hom na kom teu teu vi khu thana a nung upama tha bu jeung bauk lan na na tế bà đà mùi nó tế bà đà mùi nó nâng đàm chứ hay luộc xa mày bệ nó luộc ọt cột nó luộc từ cặp đàm chứ nó ọc bị từ cặp tế bà đà khuất tế bà đà khuất tế hà thamà ọt ấy nở ấy cặp á ọc tế bà đà nâng khuất bán nó khơi nấy bây giờ cồn một đạ nâng nâng vai luộc mà hiền cặp ấy vì bố cặp tức bị chòm cồn chòm chòm tế bà đà cồn nâng lục dìa về thay ấy lục tụm bán cặp rà tức đạch đầy con tế bà đà nâng tức khăn anh cạch cò lục nó phải sạp lỡ á bà nà chật một bốn vừa khăn chứ nó phải hỏi tụm bà nế nó khơi đấy lục nế miên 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 là bục đó miên bậy đà đó cứ bụt chắc nó hỏi chứ anh cùng xâm lạp lục ấy từ chú bè xong rồi bè chùi cùng ao ấy lục thời chẳng tiết bạn được chụp bóng xa tế bà đá nó tại tế bà đá để tục cầm hăng ba nó đô chỉ tục tế đại vi phóng thật lẽ chùa nó cầm áo thật lẽ chùa chẳng bình dây bệnh xa mai lấy đuổi thà bà lán vi phóng thật lẽ chùa hay ra bà chập phẳng bàn nhá bóng xa tế bà đá thà bà tế bà đá ấy tục chật mán khăn hay xâm lạp bị khẩu nó bạp nguồn này bạc nguồn mệnh đèn. Nhưng bà xa mà xa mất bóng bạp bì phòl bì giói bì mê riêng phở đà ưu tư hòa thà chật nâng viên mù mà ưu đai cả hai bạc xa mộc xa mà anh chờn. Nhưng bóng bạp bì lưu biếp thua xa mà thị chó. Mà thị lấy nâng về bình dị dụng này. Nâu sọc dưỡng nó tới cho mình sợ bình dị dụng mà nó sọc kê nó được chì bình dị dụng chờn. Nếu giả rõ đầm rích khi thưa ca sốc xa xa rai chi riêu mùi thà đầm nữ hướng nâng chầm nài bê bầm màn phị rôi rùa nâu khăn nông bà chế bón màn phị rôi rùa nâu khăn nông nà cốt ai bàn kê rô khơi nâm nữ hướng nâng phị chớ nâng vừa lùi chớ nà khiêm kê nà chụp mùi kru mùi mọc bì Princeton University bò hàm rích nâng kì bạp thà dường nóng việc nè khá tức vừa rồi vừa bà rõm về những rương ảnh ạ cụt nè khá tức kết vì tờ rương ảnh tây tờ ca đời có lòng hai sài khối miền vực đệ xa rây sài bật tốt luôn anh vừa rồi vừa rồi vừa thằng nè đầy vừa rồi vừa chờ nóng mà nụ dương chứ tu tớ nóng chùm nái bê chất sắp bùm bùn từ 80 phía rồi rồi vừa lùi vế từ rương ở tây tạc cá rưu cổ rồi vừa lùi vế từ rương ở nà cốt cá đem toàn cá là hay chùm nái bê phai mập phai phía rồi bằng năng ấy rùa nà khăn ông bà chụp bọn năng chẳng bà nà nẹ vụt chia sát kì bạp thà à mù là hẹt nâng ngay à mù là hẹt là vừa lùi vế chờ nâng ngay đã chùm bình thua em nụ dương bà chất mộc mang cả túc năng vậy sao hứa là vừa lùi vế hai ca sắc xa xa chiêu bảo nẹp chi sát nó đối với trời chỉ muối nằng bịa bìa bả đạo bảo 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 đánh bị rướng ni vậy là thò để chỉ cường rìa rèng phải chặt nó nghe phía xa nó dây chân nó bị trừ bắt mình dây sẽ mẹ ấy tới thà alo vừa lùi à mua mai đây cả hai khăn nữa anh nó đã chỉ hai nó mới cả túc nữa nghe và put sầm đánh nhưng đang bị bôi làm rồi chăn am muôn mấy chẳng bán trong cái nát chụp chỉ muối cù nó còn bạp thá bờ đầm bay ao mình nuôi nó ban sọc lang vinh mình nuôi toàn là che thưa chim rán sẽ tệ
rồi có thật thừa nữa thà sự mát thị chẳng có trớ đây mình khỏi đây bữa nay rương sự mát thị nó bột bỏ sẵn nó chung cáo miền bánh hà là tiệt đồ để họ thà cực là sự mát thị nó vừa to là thà anh từ quạt to là anh từ bua chỉ đồn chi bua chỉ lô bàn phơi sự mát thị bàn à nó mình trớ về bùa sự mát thị nó chui ai mình nu cần sự mát đấy á dù mưa nè khai dù mưa nè khai châu từ con ông bật tụp đi nhá ra bật châu từ đó ôi mình đang từ rồi sấy việc lấy bắt đó nè chú cá cầm ma nâng có ra bật đá rô cầm ma vớ chứ nó ta bắt cầm ma hôm nay bọn nâng có nữa bộ bàn ta với đá rô lòng vớ là rô bàn ta mà khởi vụ ăn miên sma đây không khu này xóa bộ mình đang tục tàn à chẳng bàn nè ca chấm ra ơn nơi sẽ tệ smart đấy nâng bề đấy có miền sẽ tệ smart đấy bề đau có miền sẽ tệ smart đấy bề hộp chóc có miền sẽ tệ smart đấy bề châu bật tục tức có trở miền sẽ tệ smart đấy bề ná có trở miền sẽ tệ smart đấy dạ cả đăng khuôn bình dây ở xuống là sầm anh đấy đăng khuôn thật khuôn anh có bông thử ấy hay nè đây là vừa vì chờ nâng ấy chúng ta đau tức phẹn nâng đau tức đang thử ấy, đang thử ấy. Anh dây, tét lắm, đang dây to là tiền dây ấy bị lịch chẳng bắt đó nè. Anh nâng, mà nụ đã khoa, xa mạ đấy nâng chẳng hơi không gì vẫn nâng ra mà nụ ta khoa xa mạ đấy nâng chớ là tục chớ nè, mùa mà đã gái hai bà chất vô lùi ấy. Cô bè mà nẹ prap thả lớn nâng mà nụ chạp đà mà miền bà nhà hạ chất chớ nà sọc mai yếu bè rù xì. Bè rù xí chì bè đè kháng bà này chật xa nâng. Tại vì muốn sơ miền nè, miền bà nhà hà nâng ấy. Bà nà lời nâng sơ bô nè, để miền bà nhà hà phơi chật nâng chờn. Chẳng, dương cùng mọi chật dương vừa cao ớt đo thân ạ chùm ngư mà hà ri cháy bàn tờ rô bếp vì chọn họ về lại. Với tôi là dương riêp chòm chật cùng nịch nâng bì tịch tịch tờ. Cùng chăm đó chư khăn bản tư bếp vì chú khá sẵn cừu về một bản. Ủa bà mạ đôi thà đàm bây giờ mình sọc phép lời cài lò chăng. Vì tôi là thà dường hạt pran, dường hộp à hà ở miền hộp hà nà miền thập bảo bây giờ đó sọc phép tơ cùng hộp kì mi chân bê cùng hộp lập bò áp chú rồi có thả lý hà cháu chóng ấy nâng chân bê bí bú với ách miên bánh hà khu thả đó sọ cụ phiếp chẳng ta cũng hộp chân bê nóng có nóm ơi thọt đấy của nóm ơi dụ khlây đấy nâng tổ hạt pran rươi rươi chẳng ta dương sọ khám ai nâng khang miền cá sài chỉ riêu mũi sọc mài mũi cái thai đấy ban chia mài dương ngày dụ clay dụ clay hay cái bằng hái nhưng cái nào mà biểu thập lượng mà vậy cái bằng hái bị hạt pol bay sầm khán đại thừa ấy bị chỉ chun mài dương ngày dụ clay à lấy cái ban hiện còn ba tích bị muốn núng clay mình tên này rương thông bay để nòm ở dụ clay thì mũi cứ mà hôm à há mình bàn lõ hay chỉ hẹn nó mới miền sọc phìp nâng tuần sau ấy chẳng rừng mà hộp mà hà sọc mai dưỡng miền bảy hà thôi mà để kêu rồi khơi máu hay bỏ bòn xe và cam sọc phìp nâng mình toàn bàn lo và xa nâng chỉ mua hai tí muối để thừa ao mai dưỡng dụ khay mua hai tí pi để nó mới mai dưỡng dụ khay đá cứ mai dưỡng mình sơ bàn thừa cho là chờ rước dừng dây xuống tới chill đó muối chill thưa sự cam một phía muối thưa cái càng ấy khu sự mặt phía u thoát ra nẹt ly sai nhà nó cú thân nặng mệt tèn vì phu vì bệnh trên sự cam một phía khu cầm lăng hay nẹt khác đó sủi bích chill nẹt khác từng cùi thưa ca tới sủi bích cùi từng cỡ ấy ập từ na mơ từ computer lên từ facebook hay nó cú thân nặng hiểu cái nào mơ ai cái xa xa chiều bờ bbc muối cái prap thá nè đại prà quý prà ekrang computer rồi có tu sáp du bê miền cổ thân nặng
ปะหานังกาจุปไรเนี่ยเนี่ยแต่งกุยยูให้กุยเลียนเฉินนั่งให้ให้อัตนาซะสบไปแต่บายหูนั่งกดเพอกี่ติงมาหูนั่งกระไรนั่นนั่งกิตาคูธนาเป็นเตนมองกูธนาเราหูดสังทัศมาหนังจุปไรจังบาลเกอเอาดับโบเมียนท่าดับใบจีเวียงก็มาเมียนปัญหาสกปรกเกอเอายังดาดาวนั่งกิปรับท่ามันไงดาวตาสามสัปดาห์ตีนึงคือท่าเมียนสระพิยอยเมียนเต้นสำหรับสกปรกเกปรับปีอัฐพิยอยในกะดาวตีมุ้ยคือรีลิสเตรสเอาเยื่อเมียนสเตรสเฉยเนี่ยมันใส่สมองสมัยเนี่ยได้ยังหัดปราณทั้งวิบัติอัสเตรสนั่งอุตมตียังโดโดอารอมตีปีเฟื่อยเบ็ดโดงดาวบานสูลกัดทอยจมงือเกียงเบ็ดโดงตีใบกัดบันทอยจมงือได้จะใส่เชียมคู่กับบ้าตีบุ้นเพื่อเอาปปวนจองจำบานจำบานละออยังมุนหายหนึ่งตีปรำคือปปวนกาปีเรียงกายนั่งหมุนรังมอมโดยสาก่อนตัดน้ำมาไงสามสัปดาห์ตีนั่งไอกระสานยมกันนะทำมาเพียบบานมือนะปีบีบีซีมาต่อไปมือเรื่องนั่งเติบดังไถกระตุ้นสมัยแต่ดาวจึงครอมนั่งดาวนั่งอีกสักสายลมหัดปราณมุ่ยได้ได้ปองปุ๊บโรคืนนั่งปียูมาให้เหมือนแต่ปุ๊บโรคืนยันที่ปุ๊บสมได้ย้อนปีเข่านั่งดาวบันบาสให้หนึ่งดาวจึงครอมชีอีกสักสายมุ่ยได้ถือเอาโลกเมียนสกปรกอ่อให้หนึ่งสมัยปีดั้มกิมเมียนเตะกิหายมุ่ยกับเตะเพลิงโจทุกเบ่งยึกขี้อันนั้นโดยเฉพาะยังว่าไงสติมไอ้เจ้าเนี่ยดัชโจตุบัญญัติคือปีสมัยเปลี่ยนนั่งกบองอันยาดอภิโคพระประหารหนึ่งได้นำไปช่วยสกปรกคำกระตลอดมาวิ่งไปเรื่องมูลหัดใบเดนอมเอามันขมายยังอายุคล้ายตีมุ้ยปัญหาจำในหาหนึ่งปปวนสุขาบามันเสบานล้อตีปีเรื่องมันเสบานทัวลมหัดปราณบัลลังก์นี่เคยเกิดทัวลมหัดปราณบานเชิญในเนปนุปิญไอ้ปนในบ่เกิดปีพิโรยบางคนมันตอนเชิญมาได้ไอ้ติบใบคือปัญหาพลอยจัดบาดจัดสมองสมานภัยปรุยบารอมเชิญไปกิตาอันนึงเชี่ยกตาได้น้อมอ้อยเมียนขมายยังอายุคลายจังบานเชียยังกูประหยัดประหยัดแต่งสกปรกเพลิดกายให้นึงประหยัดแต่งสกปรกเพลิดจัดปรุยบารอมมูมาดักหายสเตรทตกสิ่งหนึ่งไอ้เชี่ยเรื่องมุ้ยเหม็นกาแต่นสกยืนเตะสกนาโกกาได้เบอร์สโลกจุดป้นกรุณาเชิญยืนยืนติดเตียดโดยซามนุษย์น้องเวทดูท่าตั้งจัดน้องเวทปู่ดับเป็นบ้านเวทโตจัดอุทธาสเรียนเรียนตั้งจัดท่าอันเธอแต่เรียนโจลสลาโตเคียวยูนิเวอร์ซิตี้สลาและใบปัจจุบันดับเปเวียมบ้านวิลโลดสำหรับครูนมาได้อันนั้นอาการลบลวนคลังนั้นก็อาจเพื่อเอาเหมือนนู่นนั้นการสเตรสให้ประบาดจัดปีได้เหมือนบ้านโดยจัดนั่งได้แม้ถ้ามันเอาพังไงพังจ้ะพันธะพังอันมันเยอะปนังกลมประบาดจัดปีในสังกปูก็มีนปัญหาได้ประเทศเนี่ยเมียนไทยนั่งนะประเทศโตจีปันเนอร์เวียประเทศเวียเมียนสังกปูบ้านแผ่ขายกปูเมียนจุ่มเนียนจุ่มบาร์โลผู้การเงินละอ๋อปันนัยเมียนขุนทนะดอกเปิลได้เวียสมกสมัยปีสมปีการเงินคลังปีการเงินตุ่มหื่อไอ้เลื่อนไอ้คลังจังไอ้ดอกเปิลคละวิบบ่ายจัดสมกสมัยปีสำลักล้วนไหนเราดอกเมียนลายคลังเมียนต้องอ๋อได้คิดดะท่าคิดดะพิศองเละอยู่ขนาดมาเปรียบกับจะมีชุนโยมบงโอมาสับคิดท่าคิดดะจิตพิศองเละท่า be a responsible suicide แผลมาเว้นท่าส้มสำลับคลุ้นดาวเมียนกาตัวโคตรเลยพี่ผัวเนี่ยคลานนั่งลูดโจลานเราได้เนี่ยบักลานเนี่ยตัวรองกรรมยังเกพี่ผัวเธอสองเกจังบาดกิดปรับท่าเกิดจะเซพละถ้าบึงงอบงอบโดยตัวเขาเติร์พองก็งอบให้โยกรรมดะเกยจังอันนั้นชมกันมาเพียบเตียนตลอดมาวิ่งท่าอาเรศาสกับเพียบเพลิดจัดนั่งวิตรอะไรยืม
rip chom tới tăng phí tu chân tới khi ông cái ná nó khơi nhà phụt bò sát chả chảy lại tay để bằng riêng côn ao chè đạp ba chè chạy chun dây ta chả chảy như thế đó tập bằng hạt côn bằng hạt chảy đứng ao miền chặt lò nó bị tu màu cùng chê kia cùng bay kia anh chẳng ta anh nó chia mù lật than mùi đây thưa ơi menu nâng áp về vật quân thua nâng về hạ đôi chút thay dương thưa tè sẹp cái rub riêng cái bởi dương dương thời ca tè sẹp chiro có mọi việc cả đau vì tự đạm sân chẹt được tới rồi của mình miền sân chẹt có đại chẳng hà chẳng tới anh nâng ở cái nâng tự chẹt bởi này chất nâng cổ thở tê miên mà sinh thịt chạy thở tê miên bà tê xâm bay thì mẹp chỗ đây chất nâng đề về mua màu stress bà chất cái tha cái đây ấy tình tui nâng màu tóc xích mạch của việc tha ấy anh chăng mùi vô à rương đây còn lòng phát tớ nâng vô màu bà cả tục á nè nâng chất nâng với đội thân là cả đá viên đó, với dưới bị thảo ngay với một cái bụng ngay thoáng nơi ở Frick chúng mình nó vừa lưu việc sạch chứ và cả đá mình đèn còn mình ấy chỗ sao chặt dương nó còn chẳng được cái này ta tại dương bắt đầu việc chúng ta vừa ăn nét hạt nil nó lưu việc sạch nó mọi cả tục đã cả hai chờ nè chúng vừa tôi là thay thứ mấy đem bay ở chợ nó vừa từ chợ tới vừa tôi là thay dương thua từ bồ nó từ bồ lấy từ bồ cồn thổ từ bồ cồn thổ nó từ bồ lấy cùng riêng một pledge riêng một pledge anh à để khỏi nó bỏ cháu là chỗ đã cầm nô xem hẻm cháu là đã chỗ nó tụt tật một cồn cạch tật cháu là rừng là khỏi nó anh tôi là dùng che kết chứ ngài nó từ bổ chặt mũi đấy nè bởi nó không phía xa thó lục hai thầy vô này sau mình nhận sự cà rạ kết ở trời tùm nôn là nè khác kết khó tùm nôn rương khó nâng chê bổ mồ màu hoi rương cái chê rương cái đây rương cặp rương chạ rương cái chú lúc nè rương ấy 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 nó bổ mồ màu nâng đưa thầy dùng bổ mồ xa mà ràm chứ ngá chặt bỏ dưỡng đôi vì tôi chỉ thông xâm hẹp tôi tui vô à là bỏ khó nâng tử. Đó bì chật bỏ dương nâng dương ọt rước xó hát á. À sấy của nhuột máu à rương cái chê cái này, à rương cái đá xa cái này, à rương cái giấy đám cái này, à rương cái chạy chọc cái này, à rương cái xóp cái này, à rương cái chlu cái này nâng chê tập bỏ mô mô à rương khó nâng. Ấy chê tập mô mô chắc chắc chìa giấy tư mình đi bình châu hà nô bình châu bình châu bình châu bình châu hay yêu yêu tức khu các bà những tới thùng sầm hẻm thùng lại chạ sầm hẻm hay dương miền ấy bán sóc bữa sau là sầm hẻm trong khu các bà nè với đó là dương trẻ mấy á à rương na để với khỏ nó tục với chào đời tục với đồng đời à rương na khỏ bị kì nó cũng sơ giờ mà chỉ cần kìp về à vô à rương lọ bật ta lọ một vĩnh thờ đồ ô quạt nó lọ trẻ quạt niềng nó bậc cai trẻ ô quạt nâng dây sầm đây vừa rùa ô quạt nâng chết thua tiền ô quạt nâng mưa thay bụng mà đai nè ta bắt thật kê bán mà thua ấy cho mùa dương lõ vấn đề kê miền cho nó lõ hay chứng dương bùm mộ là lõ nâng một tục nông khuôn dương về ụ đồ hỏi thật dương đá nông gồm nô dùm ra mấy vấn đề dương đá rô mi hà rô bịch nhận dạ dương bùm mộ rô mi hà rô bịch màu tục nâng tía dương ấy mà dương bán cao nè miền này nên là chất nâng còn chẳng lại, tỏa chất nâng chả lạc. Rương nà đã vừa cái lòng phật đã hài nâng. Tỏa chất nâng chả lạc đấy ná, à chả lạc nâng, chúng ta thua từ bố lõi chất à. Rương nâng, khi sẽ đầy ảo em phát ná, chọc bát đá hài. Rương ta kì thư mục của mơ ảo em tính, ảo bị chọc tí chó. Dương, cùng từ vô à mục cái nhớ mình tích cùng ai cùng từ vô à bịa
kì tha ấy mình tính một đây cả tụng một ngày nè khá mình lại cả tụng một ngày đi cả tụng một khai bị khai mấy năm bị năm đời xa tập bịa xâm đầy kì tha ở tí rưu cơ tha nè khá tới trăm bịa xâm đầy nâng giờ tự cọp nông phân nô dùm mùi khu này thì có miền này chẳng chỉ rương mùi đây là dương trừ đây đi bị chà nạn ở cái nế riêng thưa tầm bộ lòi cái ai còn thưa tầm bộ lòi chật hay bánh nhà hà mới thích nạc khát đó vừa là vía rương đem toàn cả là rương từ ngày mục chênh cho tịch lô về chê tịch lô về cho tịch lô bà long thả lẹ tơ tịch rô rô si khát tơ tịch lô đây có bọt chất tơ tịch lô kì bọc tịch lô vì bà nhàng hồ đó là nhóm bên bên ấy sửa với bà là ngày bà là ngày anh ấy miền này thấy chất nó nguyên nơi gần này hẳn đi là chỉ mũi là ngày rương ra đào là ngày dựng ăn mà nơi chỗ không có tụ miền sơn để trẻ thảo dùng răng ở bị lạt phía biển điệp trong pan ca không ngày sai chứng tới ngày là cột chứng tới điệp plan điệp cột đào chứng chỉ bảo loa tới phần là tha phẳng ở bị sự mặt phía ngày nắng đó hay bờ rương ấy thử cả lá từ đó ngày nóng chậm cứ đó sẽ tiết tiết công từ do hướng đem toàn cả lá một đi cả tục ngày nắng nắng mình được lùng nguồn đó mình được trao đó rương toàn cả lá so từ đất từ chỉ mỏi từ chỉ bì từ chỉ bị sai một lồn dương á hay rương tam bất là toàn cả mà nó vấn đề chặt nắng viên niệm mật á với sân chỉ bị mỏi với viên viên niệm mật lồng dương ở dương cả tục ở dương phầy khai vì ta bất rước nó ở toàn miền này nhé bán chía ở dương nó chê đã chất mà đây bà nhà nó được nóng bà chị bọn nâng bà chị bọn nâng ở bán nâng nô cũng ở vừa rồi vì mùa mai đại cả hai hay to là dương chứ cơ mê rô bêu thật là dương lời cài nâng chứ dựng chỗ từ bẹt chẳng tới bẹt đã thăm chị bà bắt là muốn đã thăm nhưng bẹt mưa để chữ ấy chẳng tới bạn đã thăm mọi thời hay chặt dương luôn còn chẳng này to là dương miền bẹt mẹ chị bà chặt đây ở thọ thái chân này hai bên nào của chân này này là miền bánh hà xâm lê cổng cái mẹ ốp bê tơm đang tên là xong một phải tốt miền bánh hà xong chạm tịnh ôi xong tốt miền bánh hà bị chạy cái tên tịnh lấy tên lọc màu vinh vì rương mình bàn để xa chật nâng ở bàn là ồ mình bàn họ tờ bồ chật nâng ở tờ chạy hay chẳng đọc bếp mịp liêng màu xa màu đau máu với thờ chật nâng là hồ chân tờ nâng khu thân ạ hay chẳng tòa dương họ tờ bồ lại chật nâng riêng bắt đầu đây là lanh, riêng nhâm, riêng rùa rìa, riêng rẻ tè, riêng lược tật chất, riêng rẻ xa chất, nâng cầm oi khăn, cầm oi mùa mau, riêng khơi chân nói lọ bạc kê chân tơ, khơi kê phẩm bạ, tục lùm bãi, chui, nè đất tây nâng tạm là phía đường chui ban mình chân nén mình chân yên đi mình khai kia là o chinh khu này mình mê ta về nhà nhâm tăng khăn chất về là o đang sầm đấy đang về tranh cài về cà mó cố tôi tha về tuấn luôn chẳng ta mê ta nâng cả rồi na nó cứ tha chui kia trong ở kia ban sọc ở kia rùi phót bị tốc thiên lẻ bong ở kê bàn ruột pi cà lập mạ nâng ta thiên lẻ bong á nè anh nâng vì bắt đầu bây giờ mua mai cái đại cái hai mó vì nó xóm hướng từ chè từ chùm che
khơi kia là o chiến sẽ bài chết ở miền trên này là miền trên đi ở miền mùa mai cái hai ở miền khai kia là o chiến luôn ở miền khai kia là sai chiến luôn đấy người ta từ mấy ao ta mà nước ban sốc cứ thắc luôn ai nó mới sợ bài à nó anh năm để thở phọ chất ấy rồi cả tháng năm để chia ba chữ ngữ rồi cả tại bệnh dịch bị tập bồ với tập bồ thừa chất nó là chết là chùm chẳng bàn chỉ dương dương tôi là chát đấy nó không chỉ vật nó vừa miền rương nó mà dương cả đại cả hai nó cứ chớn bây giờ bây giờ miền bảy nhá chăn ai giờ rương cả đại cả hai nó tới chỉ rương lo được mình ưu thế hơn thì đây chỉ thay những tới ưu tới chỉ mua là than bữa sân chỉ dương vậy ở sầm máy ưu thế sầm hẻm cái bỏ chào thôi đó bây giờ từ từ Ivan lụa bán khang nơi khang có đại miền sả lá muối sả lá sầm ram nên cái bộ mồ sả bộ đồ sả bộ có bông sả bộ ấy nó tới thua chỉ sả lá muối giang sát ấy tẹt tiền tẹt tiền mình nữa tặng bộ tiền tặng khăm ai từ mưa rồi khăm ai liên bàn mà cô sầm hẻm sao đó sầm hẻm ở bây giờ ấy hay quất bạp tha bay cho chmua châu hiền nâng sao thằng ó mình thử bong thay với bên thử bong sầm hẻm để giờ sầm hẻm nâng màu sà lá nâng hay cài chân này ở từ chia lớp bó tóc tay nhảy xa nè có đạn nó không có lại có nó có đạn sầm sà lá có chung sà lá đồn bên này chắc anh là không chỉ vứt nó về mình chơi là miền rừng là o group về liền về mình chơi thì chua về mình chơi thì chân này về mình chơi thì bàn về mình chơi thì cái thì xa về miền biển khác về miền kia đường tia về miền kia tệ đi về miền biển khác tức là yên chân này là bỏ mình là o nó ao về tới chỉ bị giỏi với về tới chỉ miền bản nhá miền sạt tệ miền sạt mạn đấy mới thở cứ tới chỉ vật nó mới chăng đã vì miền tây khác chăng đã vì chỉ thom mà đá cái miền là na khoát bán này bẹ khoát bán bẹ tết bẹ lơ mê của nơi từ kê xa xa của kê bẹ khác kê nền tia cái đai dòng bảy ba lấy những đấy hay vì tới chỉ thả à vây để cài được nông chỉ vật nó vì chỉ mua là than này cài chỉ mà ra ấn sự tệ mà đây từ mình rứa là khó sao nó bởi số cá với những cái là mà phép lượng sô krát mùi đi chứ chết đào máu ngay sô krát quát chỉ tu sân nạc vì tu bỏ gạch kháng ngay quát nâng bây đa tu sân nạc vì tu mình bây đa kháng chứng quát hay là bây chứng kê bán ập hộp mùi thật quát nâng bà bốn cài chân ná cụ thà lăng chế đầy tê sna quát nâng chỉ riêng rõt về thấy quát nâng thập bốn chế đầy chân tơ nhâm mình to mình tha mình đầy thế ơi đôi chứ sợ bài nâng bốn chế được vậy nha chẳng mà là bê ngay mùi quát chanh bị tiệt tới sục rát nó mình xây dựng nhà bán thưa càng gì ấy tiệt sáu bảy ngày mà ai vừa vua là đa là ta đa mình dậy giờ chơi khi tam phơi nó đào tam phơi chuột con sơ thưa một ngụt con sơ xua lục rù ngày nắng mấy lục rù đôi mình sơ sáu bảy chật sáu chăng thấy ở đây ngày nắng ở sơ sáu bảy chật đây mấy bạn mình sáu bảy chật thằng ngày nắng buồn mình đang mấy đang liệt năm giờ lo mấy ọt chế ngày nè hay con sa prab lục rù thấy lục rù buồn mình chế lục rù cù thật sự bài chất hay mày có tay chia một ngụt chẳng quên thật đi buồn khi nhóm á ô ngày còn sự đầy tha chế nhóm chẳng tới còn năng chỉ cù bừng riêng khi nhóm á ở khi nhóm chế khăn tay ọt thôn lang tịnh đong nhóm ban quạt đấy chui đá tường nhóm mọi che khăn tay khăng lang nằng nằng à chẳng ban trong khối quạt vừa xịt đầy xong thì than nong hử hoặc quạt nong thả bờ nè na ban riệp cà chùm mùi nằng sệt rầy là ó miền sờ thó bờ rọ nằng miền sầm nà ngay nằng miền xịt đầy sọc nong chỉ vượt đây vấn đề bờ rọ ná để ban riệp cà chùm mùi bùn bùn chăn á nằng ban khai thì chít tu sơn á vi tu được quạt nằng ngay năng quạt dễ đuổi liền phong tới đây, vậy là từ lọp mà vĩnh thả
ขนมชีวิตนั่งวิมีนไปคลาบานหล่อวิมีนไปคลาบานมันหล่อปนี่ยังชีเหมือนมาเนี่ยเนี่ยหน้าก็ได้ได้มันตรีประจันประติดโลกซองบูบปุ่นก็ชีเหมือนมาในเรื่องพิศาทว่าฮาโลกทอนะปนี่ตัวละเจ็บตัวละท่าเรื่องหล่อก็ได้เรื่องกระก็ได้เด็กกระหลังนั่งยังฟื้นชีมูลฐานชีกรรมจะด่าสมัยอ่ะพิวัตรคนทออะไรยังสลบมาเว้ยเนี่ยยังเจนซ้อมนะยังกลมซ้อมมาเรื่องอะไรก็หายมือมาตกสิบบาทจัดสเตรกลมบอกซ้อมมาเรื่องโตจัดอ่อนจัดใหญ่ดำเกี่ยจัดจดชี้นี่ไอ้ต้องอ่อนนั่งวิสัตต์จิเมรุกผมพลายเนี่ยสกเรศนองพลายจัดนั่งไงกลมซ้อมมานั่งเมรุกยังวิตรอะไรยังเตียงตลอดมาเว้ยมั้งซ้อมเจ๊ยเยี่ยมรู้เรียเรียเตะเจ๊เลือกตักจัดเกมเมตตาพอดอสิกได้สลันตักกายวิกาน้องตุนพลนเปี่ยสมได้นั่งกุตุนพลนเตี้ยอาดาจังอันนั้นวิเตอร์ปัสซาบอเมโรก็วิเตอร์นำผีบาลเมียนเมตาเมียนกาธนาสิกได้สันดาวพราวผลในเจ๊คันเตเจ๊อดทนอันนั้นคือไอ้ชีวิตนั่งเวทีเจ็ดตะจมได้เวทีมันตะเจ็ดตะจมพินาได้เวทีเจ็ดตะจมยืนคนไอ้หนึ่งไอ้นั่งให้เจริญตักจัดเกมันจะไหนมันเชียนได้เต้เรื่องเกลอนั่งท่าสบายจัดนั่งเกลออย่างไรให้เจริญตัวสกัดกับเป็นในชีวิตเมียนอุปเอกานจัดอันนั่งชีวิตนั่งบานสกัดนั่งชีวิตนั่งบานจำลองจำรางได้คนท้ออันนั่งท้อนั่งเวงจ้าท้อนั่งเวมเมนวุ่มเมนตัวเก่าสะสีซอเปะซอให้ทอนั่งเวมเหมือนตัวละบูโลกบันเมียนไปยาวอีกนะทอนั่งจีเมรีนปรับเอาไอ้ยืงโรคสิไอ้สกนองจีเวินนั่งไอ้บานแต่ไปยืงโรคยืงดาตามกุหลงทอนั่งเต้เวียบานสกนองจีเวินนั่งไอ้เปรี้ยทันนี้สิไอ้สกยืงบ้านนี่ตัวบอลไอ้ถูกบอลเปรี้ยนั่งบนไอ้ญี่ปุ่นวิ่งอะไรดาวเมาไอ้ผมก็น่าเลือกยืงเรื่องนั่งเหมือนอ๋อได้ญี่ปุ่นทับปุ๊บในขนมปุ๋ยนั่นไงมันได้เจ๊หันยมเจ๊สาวเจ๊ไปผัวปองทัวปิดทมอปิดสิมองยังไงนั่งเรื่องกินอีเตียนนี่นะปันดับเปียเมียนเหมือนนุ๊กแต่ไอ้ทุกบอลสมัยเมียนสมัยโหสีบ้านนั่งปุ๊บอันยมอ่ะนั่งในจะปนในกินใหญ่ยังไงปุ๊บอันยมไม่ท่าปองเละบองตบสมบัติรีสมบัติปุ่นโกนไอ้อ๋อให้เมียนแต่บาดมุ้ยให้มาเสียบมาบอลปองไอ้เมียนปองเมียนใส่อ้อยยังมันปองสมไหนท้าตถาคตจึงออลเพลย์ปั้นนั้นตัวละเนี่ยนั่งดาวหลุนไอ้นั่งบานเตอร์ดอลปุ่นมันไอ้ถึงเรียกเขาเตยโยสิกระไรสกนั่งมาเอาบานเนี่ยตัวอะไรยืงนั่งดาวเพลย์เบอร์อุติฮอตเรียนยังเปรียมันไอเรียนจนวัวยืนมาเนี่ยประตูจะหกใบยังเปรียมันไอมาหกใบยืนชายบ้านเนี่ยไอจังใส่กระดิสกนองชีวิตนั่งเปรียก่อนนะปราบแถวเพลินนั่งนั่งมัวมากระได้ก็หายตกสิบบาทจัดนั่งให้เธอตัวจนวัวดาวิเมตาการนาตึกจัดดาวตรอเปล่าเป็นไหนวิ่งนั่งตื่นไอชีวิตนั่งมาสกวิตัวอะไรยืนเยอะนั่งหมดละจนวัวมัวมากระได้ก็หายนั่งบานแบบบานสกไอตัวสมไอทุกวันเปรียเมียนไอยาวยืนเปรียปรับเพลินนึงจัดตกท่าจีออจีปุกุลบอกปองทมนะให้ในยมกนามาเปรียบโจรมปนังเลยจ้ะเอาคนสมัยการตามด่านสมภูเก็ตบอลกุศลการนาบุญจ้ะเย็นโยม